Ech sinn de Philippe an Deel vun der Catering-Ekipp an mir këmmeren ons ëm alles wat Iesstänn ass an och Gedrénksstänn. Mir hunn eemol de Mount eng Reunioun wou mer eis wou mer eis treffen fir e bëssen d'Konzept ze iwwerleeën wéi de Food Village soll ausgesinn, wou wéi vill Stänn mer brauchen, dass mer eng grouss Varietéit hu vun Iesstänn. An dann hu mer nach puer Leit, déi sech méi spezifesch ëm d'Bare këmmeren. Et geet och drëms, fir Partneren ze sichen, déi interesséiert sinn, fir Stänn ze maachen, déi un de Baren hëllefe kommen. A mir hunn dëst Joer eng zimmlech grouss Varietéit vun Angebot. An dann hu mer dëst Joer nei e Food Explorer Tent. Dat ass en Zelt, wou méi kleng Stänn sinn, wou Associatioune vun auslännesche Communautéiten zu Lëtzebuerg hiert Iesse kachen an do verkafen. An do wäert Indien, Irak, wat hu mer, Libanon, Afrika an Afghanistan bis elo um Start sinn.